Thango. Bubagra no kaisa base khaino politic district block, block committee rok khajago. Hwnkhe ha dophano no mwthangnani hinkhe chwng thansa se poila wngnani nango. Thansa no wngnani hinkhe chwng respect ma khlailaina khlai khlai. Respect ni bisingo se chwng hamjakmani, tongthokmani bebak phaio. Tipra Motha sirapsa baino toroi logoi kotor wngkha tangwi bubagra ringwi thansa khe tubumani bagwino amo aswk khe toroi logoi phaio. Kubui kokno se chwng ma silaina nangnai. Chwng jodi thansa kwrwi khe kwmai thanai, hwnkhe thansa o jodi tongnai hinkhe chwng agi aswk khe feel khlaiwi phaimani. Ang je leader, ang chongjak, Bubagrani sengkrak, sengkrak hinwi chongjak, bongni kam daitto tamo? Abono chwng uansuknai. Nwng toroi logoi phaimani kotorma phano, nwng amono bahai khe narwgwi, dophani kok sawi, chini future ni kok sawi narwknani, abo chwng jotonino daitto tongo. Leader chwng jotoni leader. Chwng sengkrak, sengkrajwk, oro kebo leader ya kwrwi. Ang kha khlaio, oro je phainai, jotono bubagrani sengkrak, sengkrajwk, abono uansukna nangnai. Leader hinkhe bo belai kheno kha kolokna nango. Leader hinkhe boni thani hamjakma tongna nango. Je example ri kwlangmani chini Dasroi. Bo kaham kok salangkha aro. Khe leader hinkhe sudu ang oro boktwi borwi ang kaham kaham kok saka, ani dorjo kwrwi, ani hamjakma kwrwi khe ang kuno din leader wngmaya. Ang niji sak sak ang leader kotor hinwi himya. Amtwi uansukmani chini thani tongnani nangnai takhuk bukhuk rok.